na dunia ty faorava na koa firaisankinantsika gasy fa tsy tafa fahitako izala hafahafa nefa relation io tsy ata forcé tsisy olo tiregny vavawa fiainagna efa mamay ty ava izo tsy fanampitamy lozany toetrandro fa tsika le angaty kasira fampindragna angady samy fa tsika potro na tsisy anao fiainako mandeha zegny tsy matapoka sotro akolay nandia motro anao koa tsy amale azafady anao koa tsy aefa maly mesazy aza tora makamo aza mikachamo zati tsolumamo ano kwa fankadala bloqué kono retiré kono bloqué kono retiré kono yeah oh. Si akufuna tonga no yunandefa demand zama tukifa tia mutwaka no zama vandi ano mangari tseri sady tsy hira tsy agnano tsy anjery compte verrouillé ale mangery tsy mila zany aty koa tsy mijero fiainagna efa mamay ty ava izo tsy fanampitamy lozany toetrandro fa tsiky le angaty kasira fampindragna angady samy fa tsika potro na tsisy anao fiainako mandeha zegny tsy matapoka sotro akolay nandia motro anao koa tsy amale azafady anao koa tsy aefa maly mesazy aza tora makamo aza mikachamo zati tsolumamo ano kwa fankadala bloqué kono retiré kono bloqué kono